Желгі дұшпан ел болмас, етектен кесіп жем болмас бұқар жырау. Еділ тонса кім өтпес, едіге өлсе кім қайтпас. Дұшпаныңнан бір сақтан, жаман достан мын сақтан. Дұшпаныңнан бір сақтан. Сырты майда іші қан, ел ішінде жар жора, достарынан бір сақтанғанда мын сақтан. Ыбырай Алтынсарин. Дұшпаның көзге мақтар, арамдығын ішіне сақтар. Дұшпан шақырса барма, дос шақырса қалма. Дұшпанның шырқын алам десең, суыртпақтап сырын ал. Дұшпанның күлгені сырыңды білгені. Дұшпан не демейді, түске не кірмейді. Дұшпаннан түк тартсаң да пайда. Дұшпан көзі төртеу. Дұшпанды кісі десең, басың кетер. Дұшпан дос арасынан шығады. Дұшпанға тастай қатты бол, досыңа балдай тәтті бол. Дұшпанға сырыңды берме, сыр алдырып қырыңды берме. Дұшпанға кеңес бергенде ақымақ, дұшпаннан кеңес алғанда ақымақ. Дұшпан біреу болса да көпті кетер, досың мың болса да аздық етер. Даттаушы түгел жау емес, мақтаушы түгел ел емес. Бүйірден соққан жау жаман, гүрілдеп келген жаудан, күлімдеп келген жау жаман. Бейтаныс кісі бітеу жаңғақ, бүгінгі дос ертең жау. Абай Құнанбаев. Әйел адам сырыңды алса, дұшпан үштен бірін алады. Аңдысқан жау алмай қоймас. Алысты жақындататын ат, жақында алыстататын жат. Алысқан жауға арқаңды көрсетпе. Алты аласы, бес бересі жоқ. Алдындағы ауды көрмесең де, ұзақтығы жауды көре біл. Алға да бас, кейінде шегін, айламен үз жаудың белін. Дұшпан дос арасынан шығады. Біліп жүрегімге жазыламыз, осы видеоға лайк басамыз, подписаться деген бар, өтініш, оны басып қоясыз, подписацияны.